Ngayong bagarabiyo aming kakabsat at tuy manen tuy mo ni Pastor Joey Galinato ket kadawandak iti panagdebosyon ti daytoy arabi iti Sabado iti maysa manen nga edisyon iti Naimbag a Damag. Ni Jesus madayaw agturay ti parswa Dios iti sangalubungan sikat surutek sikat dayawek pagragsakem tuy kararwak amangan nagpintas turod ken taytayak napnot mulmula napusaksak sanyata kendayag ni Jesus nayat isut mangted kanyak tibiyag naranyag kinit kastameti bulan muy buyut ha nailangitan ngemawan na pulos umartap ken Jesus itiranyag na ken limnos. Sikat surutek, sikat dayawek, pagragsakem tuy kararwak. Kakabsat, ti leksyon tayo ti daytoy rabii, ket masarakan ti Ebanghelyo segun ken San Marcos. Kapitulo 6, manipud ti versikulo 45 aging ti 52. Kastoy ti mabasa tayo. Bayat iti panang pagawid ni Jesus kadagiti tattao, pinalugan na adagos dagiti adalan na iti bangka. Pinauna na ida amapan ijay Bethsaida, iti balasi iti danaw. Apaman at napalubusan na dagiti tattao, simangat iti maysa aturod tapno agkararag. Idi rumabiin, addan ti bangkay iti tenga ti danaw, nga may maysa ni Jesus iti sangat. Nakita na amarigata dagiti adalan na nga agawod, ta subsubaen ida ti angin. Iti agarup, nagbaytan iti alas 3, kan alas 6 ti parbangon.
Nagnanesos iti danom, anapan kadakwada. Labsan na kumaida, nga nakita da amagmag na itirabaw ti danom. Alalya kinunada ket nagikisda. Nagbuteng da ang nakakita kenkwana. Ngem dago sa kinuna ni Jesus. Di kayag buteng. Siyak ni Jesus. Di kayag danag. Nakilugan ni Jesus kadakwada ket nagtalnan ti angin. Kasta unay ti siddaaw da kitadanan na. Di dam na awatan ti pudno akay papanan ti panagpaado ni Jesus kay ti tinapay. Dida matukod a panunuten. Ti Dios ti mangbedisyon kada tayo, kas nangag tayo, tinaimbag adamag. Kakabsat, ti leksyon tayo, ti dayto rabi ikat tuloy, ti leksyon tayo, idi napalawas. Gaputa tuloy, ti leksyon tayo daytoy, ti leksyon iti napalawas, mapansin nyo siguro, pati ito'y suot ko, katuloy matlaeng, jay suot ko, idi napanalawas. Jokingly aside, kakabsat, kahit kumanti makipagpanpanunod kada kayo, kay iti sumaganad. Umuna, idi ang napagawid ni Jesus kada kita dalan, nagiti tat tao, malagip yun, nagiti agdudupudop at tao, anapan kenkwana, idi ang napagawid na ida, pinauna na, nagita dalan, amapan, ijabalasiw. Ijabalasiw ti danaw. Katapaman na ng palubos na nagiti tao, kan nagiti adalan, si mangat itimay sa aturod tapno nagkararag. Wow. Nagpintas apas at di leksyon. Apaman ang palubusan na nagiti tao, si mangat isunay titurod tapno agkararag. Dito'y makita tayo kakabsat ti prayer life ni Jesus. Iti agsapa agkararag isunay ti Ama. Tunggal at daramidan na, tunggal mangrugi kay iti aramid na agkararag isuna. Tunggal malpas ti aramid na. Kas parigan ti daytoy pa sa ti leksyon, mapanagkararag iti Ama. Ipakita ni Jesus kada tayo ti kinapatag ti panagkararag kakabsat. Salsudik man kada kayo. Kumusta ti biyagyo ang managkararag? How is your prayer life? How is your prayer life? Sakbay kadi ang mangrugi kayo ti aramid yo, itagsapa, mapan kay kadi matlaeng iti Ama, baban ti kararag. Konsultahin nyo kadi ti Apo, baban ti panagkararag. Wenno malipatan nyo. Sakbay arugyan nyo ti maysa aganwat. Rugyan nyo kadi daytoy baban ti panagkararag. Kalpasan daytoy nga aramid. Inkay kadi iti Dios ka agyaman kay kankwana gaputan na balinyo na ipalpas ti aramid yo ti daytangal daw. Sakbay amaturog kay ti rabii. Ada kadi, panikilangin-langin niyo, iti Diyos, baban ti kararag. Jesus reminds us that we need to take seriously our prayer life. May kadwa, leksyon sa ritaan na, idir mabiin addan iti bangkat iti nga ti danaw, ngem may sa Jesus iti sangat. Nakita na, dagiti adalan ama rigrigatan, nga agaod apay. Agsipod ta subsubaen isuda, ti napigsa nga angin. Idi nakita na dagiti adalan ama rigatan da iti panagaod da. Napan isuna, kadakwada, imasidag kadakwada. Plano na, alabsan ko ma. Nga, dagiti adalan, nakiktot da. Di da nailasin, aday jay nga magmag na, ijay rabaw ti danom kat ni Jesus. Nagikis da, ito butang kat na da, alalya.
Kinuha na Jesus. Sang kaya nagbuteng, siyak na ito, siyak ni Jesus. Pagamuan, nagsakay, limugan ni Jesus, iti dayjay bangka. Nagtal na dayjay napigsa nga angin. Anya tikat nang ipakita daytoy kada tayo. Anya ti leksyon na makita tayo ti daytoy. Kakabsat, ni Jesus, amuna ti mapaspasama kay iti adalan na. Jesus knew what was happening to his disciples then. Hindi makita na marigrigatan da nga gaod. He went there. Napanisuna kada na sigan na ida. Tapno. Tulungan na ida. Tapno. Mapukaw. Dayjay. Napigsa nga angin. Amang subsuba kadakwada. Kakabsat. Kasta tararamidan ni Jesus kada tayo. Amo ni Jesus ti tunggal pagdaldalanam. Amo ni Jesus ti tunggal dadagsen ngayon ka aw-awitin. Amo ni Jesus ti tunggal parikot mo. Kat no kasano anapan ni Jesus kay itadalan na tapno tulungan na ida kastamad ani Jesus umaykan ka. San nakala at tulungan ang mga wit kay iti dadagsen kay iti parikot mo. Si ka mismo ti aawitan na. He does not only carry your burdens. It is you himself. It is you, yourself, whom He carries. Si ka mismo, ti awitan na. Jesus carries you, my friend. Jesus, bagkatan na ka, awitan na ka, kabsat. Tapno, mabalin mo, adalya sa atin, dagiti amin, apanubok, ngumaykan ka. Tileksyon kinuna na, hindi nakita, dagiti dalan, nga adda, magmagnatirabaw, tibaybay, nagbuteng da. Apay, lagi-lagi pan tayo, dagitoy nga adalan ket manghalap. Saan da Apolos ang napadasan ti makakita iti taong ang magbagna iti rabaw iti danom. Gapuna naklaat da, nakigtut da, nagbuting da, impukaw da alalya. Apay kasalaan ti buting da. Adda ngamin kapanunutan idi, adda pamati da idi, nga iti uneg ti danom, ijay ka unggan iti baybay wano danaw, dijay nagigyan dagiti jablo. They have this belief or worldview that demons, evil spirits, monsters live under the water. Kat itso da ito'y may sakal ito'y nga jablo, ti adda, ang nagpakita kadakwada, kapuna kasaon ay tibuting da. Awan kad nyada, awan ni Jesus sa kadwada, kapuna napalaos o na itibuting da. Friends, without Jesus in us, and without Jesus in our lives, no adda panubok kung may kadatayo, dumteng kadatayo matikastoy ang napadasa na kita dalan. No daduma, mabuteng tayo. No daduma, malyaw tayo. No daduma, napalos o na tidanag tayo. Ngayam denggam, ti ko na Jesus. Sang kagagbuteng, di kagagbuteng, siyak na ito'y. Siyak ni Jesus. Awan ti rason tap nagbuteng tayo. Awan ti rason tap nung maalyaw tayo. Awan ti rason tap nagdanag tayo. Agsipod, takadwa tayo na Jesus.
kadwa tayo ni Jesus. Sana nga dayta, kasko na kita tay, no nyaman nagiti problema, no nyaman nagiti bagyo, no nyaman nagiti alon, napigsa nga angin nga umay kada tayo. Awan ti binagdag kita, awan iti mabalindang amaramid, amay kontra kada tayo, apay, agsiputin ni Jesus, isutenda akamang tayo, ni Jesus kadwa tayo, ni Jesus timang patal na kadang ito'y para kada tayo. Be encouraged, be strengthened, be brave, for Jesus is with you. Jesus is with us. Iti mo minsan pa'y kakabsat na imbag Arabi ka na ta amin. Naglagi pan tayo ni Jesus, ti kamang tayo ni Jesus, napigpigsa kayam tanyaman adaluyon, anyaman na napigsa ang angin, anyaman na problema umay kada tayo. Kabalan na apagtanan amin ida, kabalan na apagtanan amin ida. Naimbag Arabiyo kati apo timang bendisyon kala kayo, agkararag tayo. Madayaw ka o Jesus, Diyos iti so amin. Agsipod na sika, kabailam, apagtalnaen ti anyaman, anapigsa nga angin, bagyo, kan uray nyaman adelubyo, iti biyag. Madayaw kag sipod na sika, kanayon ka, anak ka, subaybay ka na kami, kanayon ka, ngagbanbanay ka na kami, kanayon ka nakasagana at tumulong ka na kami. Tiday to'y kanito wapo dawatag aratkan ka. Kaya iti so amin nga daan iti problema, agdaldalyasat ti panubok iti biyag. Kada kwada nga daan iti sakit, kada kwada nga daan iti dakala problema. Tulungam ka di daw wapo, agasam ka di da, aywanam ida. Patib kerem ti pamati da. Pabilgam mo pabilgam ida. Kastamo to Diyos, dawatag, ipay mo ti pamedisyon kay iti so amin. Akadwak iti dayto a panagdebosyon ti dayto rabi. Ingka kadi parabaw ti imam kadakwada. Kat maawa da taglaplapusanan na parabor, taglaplapusanan na pamedisyon. Agyaman kami maminsan pay, itinagan mo Kristo. Amen. Amen. Kakabsat, ti Diyos, agubwayan ti amin a bendisyon. Kas na bendisyonan tayo, ibingay tayo mo ti bendisyon, kanaawa tayo, kay ti sabalik, kanit iglesia na. Mabalin yung nga ipaay, dahil sagot, love gifts, offerings, iti iglesia, dito'y naks. When, mabalin nyo nga ipaay na iti Thanksgivings kada love gives you, iti Naks United Methodist Church. Ibagayo laing no anya, ti pakairantaan na dagito'y asagot yo, una love gift you. At to'y kakabsa dagiti bank accounts, ken GCash accounts, iti iglesia. Ket kas ipaayo, ibingayo ti bendisyon nga ingka inaawat iti apo. Dawat ko, isubli ko ma ti Diyos sad adupay kada kayo. Ti mo minsan pay, naimbag Arabiyo, bye-bye.